Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. We cannot hate the people. We have to. Hbông ni kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah mông anai amăng klăm lơ 13 blan 8 thŭn 2022. Hăng hrup anŭn met wa ayŏng adơi, mông anai kâo kiăng pơdŏng đĭ tơlơi pơhiăp kơ kâo brơi kơ abih bang met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng tar ƀar lŏn tơnah, yua kiăng thâo hluh laih amăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Yua hơget anŏ sat tơbiă rai, yua hơget anŏ hiam ñu kiăng pơhiam đĭ kơ drơi jăn pran jua kơ ƀing ta. Laih anŭn rơkâo kơ ƀing ta krăp hmư̆. Hăng tui anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah amăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta mơ̆ng ta čơđai muai laih kơ truh ră anai. Yua hơget tơlơi hơdip kơ ƀing ta hmâo dua črăn, črăn kơnuih sô hăng kơnuih hiam. Hrup anŭn met wa, tui ta ƀuh laih kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ƀiădah amăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai, mơnơ̆ng hơget ta duah ơ met wa ayŏng adơi. Hrup anŭn mơ̆n đơđa ñu hơduah mơnơ̆ng hiam laih anŭn kơnuih hiam, đơđa ñu hơduah mơnơ̆ng sat laih anŭn kơnuih sat. Samơ̆ dua mơta anai hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng adơi. Ƀiădah kơnuih sat ih khŏm thâo laih met wa ayŏng adơi hŏ. Yua dah kơnuih sat ih hmâo ƀuh laih kơ rĭm čô ană mơnuih ƀiădah ƀing ta hmâo phara phara. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n, sa boh sang anŏ ñu tơkeng lu čô, ƀiădah anŭn ană ñu hmâo păn čô, ƀiădah dua păn čô. Samơ̆ hmâo mơ̆n amăng anŭn, laih anŭn sa čô mơnuih hiam, ƀiădah dŭm anŭn mơnuih sat. Ƀiădah hmâo mơ̆n, dŭm anŭn mơnuih hiam, laih ƀiădah anŭn sa čô hmâo mơnuih sat amăng păn čô ană ñu anŭn. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, tui ta ƀuh laih tơlơi hơdip kơ pran jua kơ ƀing ta. Tơlơi dơlăm yom pơphan kơ ƀing ta kiăng hrăm amăng klăm anai. Hiư̆m pă pô sa čô mơnuih ngă hiam, laih hiư̆m pă sa čô mơnuih ngă sat. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah sa čô mơnuih ngă hiam. Hăng tơlơi anŭn, laih anŭn tơlơi pơmĭn kŏ glô, laih anŭn tơlơi pơmĭn kiăng đĭ ai kơ abih bang bruă kơ ta ngă, laih anŭn bưp tơlơi tơnap tap, bưp tơlơi blŏng bơngăt, bưp tơlơi rơngot hning, laih bưp tơlơi yŭ yom dŏm wă, samơ̆ hăng tơlơi pơmĭn hiam kơ abih bang tơlơi hơdip kơ sang anŏ, ƀiădah anŭn phung djuai ania, ƀiădah anŭn kơ abih bang phung djuai ania ană Đêga kơ ƀing ta. Samơ̆ tơdah sa čô mơnuih sat hiư̆m pă met wa ayŏng adơi, ƀiădah sa čô mơnuih sat tơlơi pơmĭn kơ ƀing ñu, laih anŭn kiăng kơ hmâo hăng tơlơi tui kơ ñu pô đôč, laih anŭn tơlơi pơhiăp kơ ñu pô, laih anŭn ngă tơbiă prăk, laih anŭn kiăng pơdrŏng sah kơ ñu pô. Tơdah phung djuai ania, ƀiădah dah sang anŏ, ƀiădah met wa kơ ƀing ta kiăng laĭ nao. Hrup anŭn mơ̆n ñu hil nik, laih ñu pơčŭt pơčao, ñu hơduah mơneč kiăng pơdjai tơdruă, hơduah mơneč kiăng ngă tơdruă, hơduah mơneč kiăng ngă kơ tơlơi hơdip kơ phung djuai ania kơ ƀing ta wơ̆t kơ ta pô. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng tar ƀar lŏn tơnah. Mông anai ih khŏm thâo hluh kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ƀiădah ta hmâo laih dua kơnuih. Samơ̆ tơdah lĕ ta kiaŏ tui boh hră kơ Ơi Adai. Ơi Adai čih brơi kơ ta ră anai hăng tơlơi bơngač, tơlơi hiam klă, tơlơi mơak oai. Tơdah ta kiaŏ tui hăng tơlơi kiăng kơnăm mơ̆t, laih anŭn ta tŭ mă tơlơi sat ƀai. Laih kơ abih bang bruă kơ ƀing ta ngă jing sa tơlơi sat ƀai. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Ƀiădah abih bang ƀing ta, ta tơkeng ană, ta tơkeng bă, ƀiădah anŭn ta pơngui čô. Ta kiăng ană bă kơ ƀing ta ngă tơlơi hiam klă. Ta kiăng ană bă kơ ƀing ta hmâo tơlơi kơhnâo, tơlơi rơgơi, thâo pơpŭ amĭ ama, thâo pơpŭ ơi yă, thâo pơpŭ adơi ayŏng, laih thâo pơpŭ kơnung djuai phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Samơ̆ hăng tơlơi anŭn hiư̆m pă met wa ayŏng adơi. Ƀiădah abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, hlơi ƀu kiăng tui anŭn. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n, yua dah ta hmâo lui dua kơnuih. Ƀiădah kơnuih kơ Ơi Adai ñu kiăng ƀing ta ngă hiam, samơ̆ kơnuih ƀing yang sat ñu kiăng ta plư plač, ƀlŏr leč, laih anŭn ngă lu mơta soh sat tŏ hơdip ƀơi lŏn tơnah. Samơ̆ abih bang bruă ơ met wa ayŏng adơi. Tơlơi pơhiăp kơ kâo ră anai, brơi ƀing ta rơbat bĕ hăng tơlơi bơngač kơ Ơi Adai. Brơi ƀing ta nao juă bĕ hăng tơlơi hiam klă kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta kiăng nao jĕ boh pơhiăp Ơi Adai. Yua boh pơhiăp Ơi Adai yơh dưi pơklaih kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Laih hmâo hăng tơlơi hrăm, hmâo hăng tơlơi djơ̆, hmâo hăng tơlơi mơak, laih hmâo hăng ba ană kơnung djuai ta pơpŭ tơdruă. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng djŏp anih anŏ ah. Mông anai, ih hmâo ƀuh laih, hlơi kiăng kơnuih sat kơ ƀing ta ră anai. Tui anŭn mơ̆n, pô ƀing kiaŏ tui mă bruă ƀing cộng sản, laih mă bruă ƀing Yuan klin, ñu kiăng pơrăm pơrai tơlơi hơdip kơ phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Ñu kiăng pơdjai lui phung djuai ania kơ ƀing ta tar ƀar lŏn tơnah. Ñu kiăng pơrăm pơrai tơlơi hơdip laih blah akŏ, blah kuai, blah tơkai, laih anŭn pơ sang krư̆ sang mơnă, laih anŭn djŏp anih anŏ, ơ met wa ayŏng adơi. Hrup anŭn mơ̆n ta tơbiă anŭn pơ čar tač rơngiao. Lu mơnuih ñu kiăng hơduah hăng tơlơi hiam klă, laih ñu hăng kiăng duah hăng tơlơi rơngai kơ ană ƀôn sang. Samơ̆ lu mơnuih ñu kiăng duah laih tơlơi plư plač, laih kơ ană ƀôn sang kiăng ƀlĕč ƀlŏr, laih anŭn ñu yua mă prăk kăk kơ pô anai pô adih, ñu kiăng tơnap kơ čô ñu. Ơ met wa ayŏng adơi. Tơlơi pơhmutu, tơlơi hiăp kơ ƀing ta ră anai, djŏp anih anŏ ta dŏ thâo pơhmutu, ta thâo klaih čun, samơ̆ ta thâo krăn dua ta laih anŭn kơnuih tơlơi hơdip kơ ană phung djuai ania kơ ƀing ta wơ̆t kâo pô wơ̆t abih bang ƀing ta. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ta kiăng kơtưn nao tơlơi hiam, samơ̆ ih kiaŏ tơlơi hiam, samơ̆ tơnap biă mă ih ngă ơ met wa ayŏng adơi, samơ̆ ih kiaŏ tui tơlơi sat ƀai, mơ̆n mĕ đôč ih ngă, ƀiădah ih kiăng ngă mơnơ̆ng hơget ñu truh anai ñu truh hlâo. Samơ̆ ih ngă tơlơi hiam, tơnap biă mă tơdah sa čô mơnuih ñu tŭ ư kơ ta jing sa čô mơnuih hiam. Tơnap biă mă ta dưi mŭt dêh čar pơtao Ơi Adai, tơdah ta kiăng hiam kah ta dưi mŭt dêh čar pơtao Ơi Adai. Hăng tui anŭn mơ̆n tơlơi hơdip kơ ƀing ta ơ met wa ayŏng adơi. Tơdah ih nao sang hră, tơdah ih ngă hăng tơlơi sat hiư̆m pă nai kiăng khăp mơ̆ kơ ih, samơ̆ ƀu hmâo met wa ayŏng adơi. Nai kơ ta kŏn kiăng kơ ta, ƀing phung kơjâo kơ ƀing ta amăng sang hră ñu kŏn kiăng kơ ƀing ta. Yua ta ngă tơlơi sat ƀai. Tơdah ta ngă hiam ƀơi anăp ƀing nai ƀing ta, ơ met wa ayŏng adơi, hiư̆m pă ƀing nai ta kiăng mơ̆n, ƀing kơjâo ta kiăng mơ̆n, abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, pơ lĕ tơlơi mơ̆ng bah jơlah ta hiăp kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Hrup anŭn mơ̆n, ta ăt ruah hăng tơlơi pơhiăp kơ ƀing ta, kiăng ba nao tơlơi djơ̆, ta ruah tơlơi pơhiăp kơ ƀing ta, ta kiăng đĭ ai. Ta ruah tơlơi pơhiăp kơ ƀing ta, ta kiăng mă laih mơ̆ng tuñ hlŏm, samơ̆ abih bang bruă ta ngă. Hrup anŭn mơ̆n, ih kiaŏ tui tơlơi tơpă sĭt, ih kiaŏ tơlơi hiam klă, ƀiădah abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ih ngă, ƀiădah anŭn hmâo tŭ tơlơi tơnap tap, tŭ tơlơi ƀlŏng pơngŏt, tŭ tơlơi ñik ñak, abih bang tơlơi hơdip anŭn kah đang mơyap kơ ih sa čô mơnuih hiam. Tơdah ih kiaŏ tui hăng tơlơi sat ƀai, tơdah ih kiaŏ tui mă bruă kah asar ih muai, tơdah ih kiaŏ tui tơlơi pơdrŏng sah kơ ih samơ̆ ƀu hmâo mơnuih pô thâo kơ ih ôh met wa ayŏng adơi. Yua kơ abih bang bruă ñu thâo, ñu thâo kah asar samơ̆ Ơi Adai ñu ƀu tŭ ư met wa ayŏng adơi. Wơ̆t hăng ană mơnuih ñu lăng kŏn hiam lơ̆m mơ̆n. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, abih bang bruă kơ ƀing ta ră anai, ta hmâo ƀuh tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Kơnuih hiam, kơnuih tơpă, laih anŭn kơnuih sĭt, laih kơnuih ƀlŏr. Samơ̆ hăng tơlơi anŭn kơnuih pơngač, laih anŭn kơnuih kơnăm mơmŏt, laih anŭn kơnuih thâo hluh, laih anŭn kơnuih ƀu thâo phe pho. Ơ met wa ayŏng adơi, ta hrăm, laih anŭn ta djă pioh, laih anŭn djơ̆ kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, tơlơi pơhmutu kơ kâo, ƀiădah tơlơi pơhiăp kơ kâo ră anai, mơ̆n bĕ amăng pran jua kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Ƀu djơ̆ ôh, kâo lĕ kâo ƀiădah anŭn sa čô mơnuih, ƀiădah anŭn ƀu hmâo tơlơi soh, ƀu hmâo ngă hơget hrup anŭn met wa ayŏng adơi. Kâo hăng ƀing ih ƀiădah anŭn abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta soh sel sơđĕč. Yua ta tơkeng mơ̆ng ơi yă đưm đă ră hlâo adih phŭn tơlơi hơdip ƀiădah phŭn ană mơnuih kơ ƀing ta, Adam hăng Eo. Adam hăng Eo dŏ jĕ Ơi Adai samơ̆ ñu soh ƀơi anăp Ơi Adai yua dah yang sat plư ñu ƀơ̆ng boh laih. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, mông anai ta thâo krăn, ta jing sa čô ană mơnuih soh sat laih. Samơ̆ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng adơi. Ƀiădah anŭn ta kiaŏ tui run boh pơhiăp, ƀiădah tơlơi pơngač, ta kơkuh rin laih anŭn bat glăm, ƀiădah anŭn abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ta kiăng nao hăng tơlơi hiam klă, ta kiăng nao tơlơi tŭ ư kơ abih bang tơlơi hơdip ană mơnuih laih thâo khăp, thâo pap, laih thâo li tơdruă, ƀiădah Ơi Adai ñu khăp kơ ta mơ̆n, samơ̆ abih bang tơlơi hơdip anŭn, ơ met wa ayŏng adơi. Ta kiăng, laih hrup anŭn mơ̆n, ta kiăng mă mơ̆ng tuñ hlŏm, ta kiăng hơ̆k mơak ƀơi sa đeh abih bang bruă kơ ƀing ta. Ta khŏm nao laih tơlan yang sat. Yang sat anŭn či čim pơrăm pơrai tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ƀiădah mông hrơi ta đŭt nuč tơdơi. Ơ met, ơ wa, ơ ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng tar ƀar lŏn tơnah. Mông anai, ƀu djơ̆ kâo găn nao tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai ôh, samơ̆ kâo găn nao tơlơi pơhiăp, laih tơlơi hơdip ta ană mơnuih kơ ƀing ta, samơ̆ ñu ăt djơ̆ amăng boh hră kơ Ơi Adai mơ̆n. Ñu ăt djơ̆ amăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta, laih amăng tơlơi pơmĭn, laih amăng tơlơi ngă, laih amăng tơlơi mă bruă, abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Tơdah ih thâo sŭ čŭ kơnăl, ih thâo krăn phung djuai ania, ih thâo krăn tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Samơ̆ brơi kơ ƀing ih ngă kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ih. Pioh tơlơi hơdip kơ ih kiaŏ tui tơlơi yai pơngač, laih pioh tơlơi hơdip kơ ih kiaŏ tui hăng tơlơi rơđah, pioh tơlơi pơngač kơ ih laih anŭn mă bruă sa tơlơi djơ̆, anŭn tơlơi yom pơphan kơ ƀing ta. Ră anai ơ met ơ wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng, tar ƀar lŏn tơnah. Tơdah ƀing ih ruah mă jơlan, ta hmâo dua črăn jơlan. Jơlan hiam hăng jơlan sat. Jơlan sat či ba tơlơi răm rai kơ ƀing ta. Jơlan hiam či ba nao ta bưp kơ bruă kơ ƀing ta jing tơlơi hiam klă. Laih sa hrơi tơdơi ta či bưp kơ Ơi Adai. Samơ̆ abih bang bruă anŭn, tơdah ih rơbat jơlan hiam, ih khŏm tŭ tơlơi tơnap tap, ih khŏm tŭ tơlơi ñik ñak, ih khŏm tŭ tơlơi ƀlŏng pơngŏt, ih khŏm tŭ tơlơi rơngot hning. Tơdah ih rơbat jơlan sat, ih khŏm brưh phung djuai ania kơ ƀing ta, ih khŏm pơdjai mơnuih, ih khŏm ngă kơ jơlan ƀlŏr, ih khŏm ngă kơ jơlan sat, laih ih khŏm ngă kơ abih bang tơlơi sat ƀai kơ mlam pran jua kơ ƀing ih. Ƀiădah tơl amĭ ama ih ăt dŏ djai mơ̆n anŭn jơlan sat ơ met wa ayŏng adơi. Abih bang ƀing kâo wơ̆t hăng ƀing ih ră anai, ta ƀu kiăng ôh tơlơi jơlan sat ƀai ơ met wa ayŏng adơi. Yua sat ƀai ta ƀuh laih anŭn soh, ta mŭt laih anŭn ta jing sa čô mơnuih soh. Samơ̆ mơnuih jơlan hiam hiư̆m pă met wa ayŏng adơi. Hiam kơ abih bang, hiam mơ̆ng tai pô truh pơ ană mơnuih, hiam mơ̆ng ană mơnuih truh pơ Ơi Adai ñu tŭ ư. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Amăng klăm anai, kâo pơhiăp brơi kơ ƀing ta, amăng tơlơi hơdip, tơlơi pia, amăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Samơ̆ mơ̆ng pơ anăp adih kâo kiăng găn nao tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai, kâo kiăng ră ruai tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai. Sui laih kâo hmâo hiăp hăng tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Hăng tơlơi anŭn mơ̆n, ƀiădah ƀu djơ̆ ôh kâo sa čô mơnuih mục sư, ƀiădah anŭn pô hlơi pô hlơi met wa hŏ, ƀiădah anŭn dŭm hăng tơlơi kâo thâo hluh, ƀiădah dŭm hăng tơlơi kâo thâo pia, amăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta, wơ̆t hăng abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Yua djơ̆ kơ ih, djơ̆ tơlơi hơdip kâo, djơ̆ tơlơi hơdip kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Tơdah ta kiaŏ tui sat, ta či sat tui. Ta kiaŏ tui tơlơi hiam, ta hiam tui. Hrup anŭn mơ̆n, ƀiădah Yuan pia ñu tui anai. Ƀiădah anŭn ta kiaŏ tui jŭ, ñu či jŭ tui. Ƀiădah ta kiaŏ tui kŏ, ñu či kŏ tui. Hrup anŭn mơ̆n, amăng tơlơi pơhiăp kơ mơi hrăm. Gần mực thì đen, gần đèn thì sáng, gần mực thì chưa chắc đã đen, gần đèn thì chưa chắc đã sáng. Ƀiădah abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Mông anai, ơ met wa ayŏng adơi, hơ̆k mơak amăng klăm anai truh kơ abih bang met wa kâo khăp hăng ƀu eng, laih bơni lu.